Бұл асқыс Аймандағы шоғарқа асқыстағы культуру тұрызынан тоғынжылары. Карина Кыржынакова клуб ұстағызды болша, Айгүл Дәулетова қос ұстағызы. Альбин Нептішова тазан алдағы олғынырға мінді күржу құтырап барша. Бұде олары күннің шылыс башалар. Сценический костюмдар керек, біз пұстары пұрайтшы саны. Национальный сингедектор етпішіз, күгінектор. Талаптарға керек кебазақты ғырға паза шебікінің хостерға бойыпшілердің пірдезі өнетін өңірінмен. Олар посқолының немену шайырға клуб тұла тоғын өткен үшелер. Шушев семинарлар, республиканский семинарлар болзы, обязательно шушевс выставкалар, шушевс, кюшевс пасхалар работа, кем ходино мыйт пірші. Ну, пустары үйгірінчевс. Аның алған пөлістері хостері, олар постары оқтүстен, ұс қоғылар тіп күрректа палыларыны базы олығыларына үгірекшілер. Шоғар қасқыстағыларының қады піргетен үшіктің ұлысты оқыстарының қайзы пірсін, бұл полуңызды көріп паларығы шәрір. Базы қозды бұзарға керек, асқыс аймандағы шоғар қасқыстағы күлтур тұрызының специалистері, олығы тоқ сапаршылар алдағы ұс қолығы епшілерінің қады. Көздімге бұл шазаншықтырны алдағы фабты тоқ жетқының ені жасалынығы чайыпша. Клуб тағылар аймақ алы республика сенінді ешеткен марақ байрамдарға көзді темір ғанның бол жауқты сұрзалар, ұс қолы қызы қажында одыр барша. Шоғарқа асқыс алды шүрттіғ Анжела Чөшчева үдек бұс қолының немену шайырғы қынша, ол шөбікінің қосылыпша, базы күрішоқының балғыпша. Көңіліме кірші, әннің әр ол немінің айғысым, но палы жақтарға то телефонға немінір палығылып пешім, то андығы кеп пазық палығылып пешім, то хусты пешім кеп ұзығыстарын өтеді. Көп палылық шөшевтір әдек клуб тоғынжыларынан пик палғылысы тұтшалар. Олар аймақ база республика сенінді ертірілшіткен шыл базы, үштін той өлі көнерді болғаны сай араласшылар. Роттар Маринда болбызы, ұс қолғыларының Маринда постарын сынапшылар. База шоқтері керек, пылтыр республика сенінді успех 2015 деп марық болған. Ол сөбірілер арызынды ерчі. Культура тұрызының тоғын жылары андар, Чөшчевтер сөбірізінің ер материалар сұханар. Анда оланың палларының, бозы жеп абызының ешткен шылдағы шидеглері көзілгінар. Үрдің мәсті дізің ескірі келген. Асқыс Аймандағы шоғарқа асқыс алдағы Чөшчевтер сөбірізі бастағы орныға тұрсқан тіп. Анзи базы бір жақсы шидік. Анаңар ұс қолығы көп балалығы же, клубтан пөді қады бірге тоқ жатқаны түгінгінетін кірші. Үрті етілші ол нема, әді қашысы есімя, бөпсі ұнығы бұлшы бірай пөді шылсылып, бірай қады бірай аны сақытшып, нұманы ғады етбізігі, қайды нұма бірай. И ұрын алызың албысың ұл сөріну, арылыс жатқан ұл жаладылшы. Шоғар қасықтағы клуб тағыларамды Сан-Пирсті концерт кетенін башалар. Ештір ол пуайының қалғын жүкінерінді. Анды алдағы ұржылыр, ол санды постары клуб тоғынжылары, қақас сарынарының сына сығырлар. Прайзы олар постхолының тігілген, хост алған қақас көгінектік паза сегедіктік боларлар.